Eh, endi o qadar yerlerge bardıq, amma yürek özgün bir yerni talap ete. Şimal ya da cenüp, ğarp ya da şarq tarafı, seçmege qolay degil. Sizge de kerçekten de tekrarlanmaz taraflarnı körsetmege isteyim. A, ğaliba taptım. Daa o qadar yerler ögrenilmedi, amma bugünki seçüv endi yapıldı. Selâm aleyküm! Bugün bizim taqımımız Qırımnıñ ğarbiy taraflarğa yol ala. Soñsuz çöller, inkişaf etken kurortlar ve Qırımnıñ eñ ğarbiy noqtasıdır. Siz azırsıñız? Siz de seyahatqa davetlisiñiz! Yürüñiz! Aqmeçit rayonı ile tañışuv ve unutılmaz seyaat. Mejvodnaya, faydalı protseduralarnıñ merkezi. Aqmeçit ve onıñ açıq avada turğan müzeyleri. Olenivka, onı ziyaret etmek içün üç müim sebep. Tarhankut, soñsuzlıqta saqlanılğan sırlar. Tarhankut yüreginde hatıra içün foto. Biz Çaşa lübvi adlı yerde kerçek duyğularnı qıdıramız. Donuzlav, göl ya da körfez, biz bilemiz. Aqmeçit yani Çernomorskaya, Yarılğaç yani Mejvodnoye ve Qara Acı yani Olenivka, bu episi Ğarbiy Qırımnıñ eñ parlaq turistik yerleridir. Olar episi Aqmeçit rayonınıñ etrafında yerleşti. Bu taraflar acayip manzaralarnen, belli yerlernen ve tekrarlanmaz yalısınen da bellidir. Aqmeçit rayonı büyük degil. 2014 seneniñ malümatına köre, mında 30 biñ insan yaşay eken. İqtisadnıñ esası bu köy hocalığı ve faal inkişaf etken kurort hızmeti. İnternette yazalar ki, yerli sakinler pek merametli insanlar. Aqmeçit rayonınıñ qomşuları bu Aqşeyh ve Saq rayonları. Şu güzel yalı boyu boyunca seyahatını biz meraqlı, ufaçıq, amma oñaytlı köyçikten başlaymız. Yarılğaç, yani Mejvodnoye. Siz daa mında kelmey ediñiz? Mıtlaqa keliñiz. Ne içün? Şimdi kösteririm. Yarılğaç, Qırım ğarbiy yalısında yerleşken dülber köyçik. Er bir kurort şeerlerinde olğanı kibi, mında da yalı boyunda çoq meraqlı yerler mevcut. Bazar, balalar içün meydançıqlar, qavehaneler, çeşit eglencelerni tapmaq mümkün. Musafirlerni bu yerler küneşli limanlarnen, çağlarnıñ seslerinen ve deñiz sedalarınen celp ete. Yalı Yarılğaçta büyük, şunıñ içün er kesge yer yeterli ve o, üç qısımğa bölüne. Esas qısmı bu qumlı yalısı, tamam mında eñ çoq insan raatlana. Ekinci qısmı bu rakuşka, mında az adam kele, şunıñ içün deñiz mında temiz. Aslında bu yerler balaçıqlarnen raatlanmaq içün pek kelişe. Üçünci qısmı bu qayalar. Mında keçirilgen raatlıq tek meraqlı degildir, faydalı da ola bile. Mında, Yarılğaçta, siz öz sağlığıñız aqqında da tüşüne bilesiñiz. Mında Yarılğaç ve Carılğaç adlı göller bar, olarda ise faydalı çamurnı tapmağa mümkün. Carılğaç, Aqmeçit rayonınıñ eñ büyük göllerden birisi. Qasabasını ziyaret etken turistler mıtlaqa bu yerlerge keleler. İnternet malümatlarına köre, mında olğan çamurlar faydalı hususiyetlerni taşıylar. Yürüñiz, ögrenecekmiz. Mında keçirilgen ilk araştırmalar tasdıqladılar ki, Carılğaç gölüniñ çamurı kosmetika saasında sıq işletile. Bundan da ğayrı, olar tayanuv ve areket etüv apparatı, nefes müçeleri, teri ve sıñır sisteması içün ğayet faydalıdır. Я тут 14 дней в том году отдыхала и ходила сюда как на работу после 4 часов и мазала свое колено, и оно у меня просто прошло. Я спортом занимаюсь. Я спускаться с лестницы не могла. Вот это были эмоции. Amma şunı bilmege kerektir, şu protsedura pek küçlü tesir ettirici, şunıñ içün olarda çoq akis sebepler, yani protivopokazaniyalar da bar. Qırımnıñ çoqusı yerlerde kibi, mında da sevgililer içün böyle romantik ve oñaytlı yeri bar, yani öpüşler skemlesi. Ve men de fırsanen faydalanıp, sizge öz sevgi duyğularını yollayım. İnternette meraqlı bir videonı taptıq. Karting, eh, ekstremal ve tezlikni sevgen insanlar içün eglence. Yarılğaçta yerleşken kartodrom iç kimseni pervasız qaldırmaz. Atta şu videonıñ qaramanını kibi. Eger de küneşte yatmağa bezseñiz, sizge tamam mında kelmege kerek. Asılında bilesiñiz, yerli sakinlerden soradıq, ayttılar ki, tek aqşam çalışa. Ğaliba, kerçekni ayttılar, amma kim bile, belki de şanslısımız. Yürüñiz. Yani, qısmet degil. Yahşı ki, olmadı. Kerçekni aytsam, men tezlikten qorqam, rejissörlarımızdan qutuldım. Yürüñiz. Şu yerde bir çoq eglenceler bar. Eger de köyniñ eñ acayip manzaralarını körmege isteseñiz, tamam mında keliñiz. Şimdi biz de fırsatnen faydalanıp, bunı yapacamız. Biraz qorqunçlı. Eh, nasıl manzara! Tap nefesim tutula, bütün Yarılğaç körüne, mına deñiz, mına yalı, mına temiz kök. Büyükler, balalar, ana-babalar içün tevsiye etilgen. Şu acayip yerde bulunıp, sizge mıtlaqa mına bu güzel cami aqqında tarif etmege isteymiz. Yarılğaç camisini köyniñ er bir köşesinden körmege mümkün. Söz sırası, o, turistlerniñ diqqatını da celp ete. Biz de pervasız qalmadıq. Yarılğaç, yani Mijvona qasabanı ziyaret etkenden soñ, mında mıtlaqa qaytmağa istegiñiz peyda olur, 100%. Yarılğaçta iklimi de başqa. Bundan da ğayrı, başqa yerlerge baqqanda, mında bir qaç bonus bar. Olardan esası, bu, elbette, bu taraflarda olğan faydalı çamurlarıdır. Emin oluñız, Mısırnı, Türkiyeni ve daa başqa çetel devletlerni ziyaret etkenlerni da bu köy pervasız qaldırmaz, şahsen tasdıqlayım. Alişer, asılında bilesiñ, mındaki raatlığını pek begenem. Raatlıq, relaks, bir sıra protseduralar, spa. Şimdi, misal olaraq, maña piling yapacaqlar. Normal. Mejvodnaya bizde parlaq teessuratlarnı qaldırdı, ziyaret etilmesi içün teklif etile. Biz ise rayonnıñ tamam merkezine yol alamız. Aqmescit, bekle bizni! Qırım tatillerge kelgenler tek cenübiy yalısına degildir, bu taraflarğa da aşıqalar. Qırımnıñ ğarbiy taraflarınıñ eñ populâr kurortlarınıñ sırasına Tarhankut burunı, Kezlev ve Saq şeeri ve Çernomorskaya, yani Aqmeçit qasabası da kire. Söz sırası, şu kurortlarnıñ eñ esas müsbet taraflardan birisi, olarnıñ ucuzlığı. Aqmeçit bu bütün Qırımnıñ aks etilüvidir. Eñ esası bu iklim, onı ekimler unikal dep sayalar. Deñiz yelleri avanı kaltsiy, natriy ve bornen tolduralar. Yani mında olğanlar bedava ve serbest ingalâtsiya protseduralarını alalar. Bundan da ğayrı, bay tarihınıñ saibi olaraq şu qasaba diqqatqa lâyıq olğan yerlernen tolu. Evelsi aytqanımız kibi, mında çoq milletler yaşap, er kezni can-yürekten qabul eteler. Söz sırası, yerli sakinlerden 80 fayızı tamam turizm saasında çalışa. Qasabasınıñ merkeziy yalısı park zonada yerleşti. Bu şeer hususiyetlerge esaslanıp, yerli sakinler qasabasına şeer aytmağa alıştılar. Bundan da ğayrı, kurortnıñ faal inkişafınen olar pek ğururlanalar. Balıqçılar, dayverler ve yalıda yatmağa sevgenler, er birisi özüne kelişken eglence mında tapar. Deñiz suvnıñ terenligi mında büyük degil, şunıñ içün mayıs ayınıñ ilk künleri mında deñiz sıcaq. Aqmeçitniñ kenarında yerleşken istiraat bağçasınıñ tarihı ta on doquzıncı asırda başlana. İstiraat bağçası Vorontsovnıñ emiri ile teşkil olundı ve o zamanları mod olğan üslübinde yapıldı. İstiraat bağçası içün terekler İnglitere, İtaliya, Yunanistandan ketirildi. Bazı malümatlarğa köre, parknıñ tış qıyafeti üzerinde ingliz bağçacı çalıştı. Amma malümat tasdıqlanılmadı. Afsus ki, amma istiraat bağçası qorçalanğan statusını taşımay, mında bir kimse cıyıştırmay. Yazıqlar olsun, çünki Tarhankut çöllerinde bu kibi yeşil oazislerniñ sayısı pek az. Kerçekten de Qırım açıq avada turğan müzey. Bunı Kolosk Limen adlı müzey tasdıqlay. Er yıl şu yerlerni biñlerce insanlar ziyaret eteler. Kolos Limen, ğarbiy Qırımnıñ eñ büyük antik şeeri. O, milâttan evel dörtünci asırda teşkil olundı. Liman ve satış merkezi kibi bu yerniñ emiyeti pek büyük edi. Şeerniñ meydanı üç gektarğa yaqın edi. Bazı qurulışlar bizim künlerge qadar yetti. Şeer ve Kurgan nekropol arasında sıq bağ bar. Qabristanlarda bir sıra bezek, silâ ve savutlar tapıldı, olar episi tarihiy ülkeşınas müzeyinde saqlanılğan. Şeerniñ büyük qısmı daa ögrenilmedi, amma er bir mında keçirilgen araştırmalar şu yerlerniñ tarihı aqqında yahşı malümat berdiler. Tarihiy ülkeşınaslıq müzeyi Aqmeçitniñ merkezinde yerleşti. Mında Tarhankutta keçirilgen arheologik araştırmalarda tapılğan eksponatlar numayış etilgen. Orta asırlar aqqında tarif etken zalında o zamanlarınıñ Aqmeçit ve Tarhankut aqqında tarif ete. Etnografiya salonında biz qırımtatar, rus, ukrain ve bulğar halqnıñ medeniyeti ile tanış olamız. Elbette, müzeyde Ekinci cian cenkiniñ vaqialarına, Aqmeçit rayonında çalışqan Çernomorneftegaz şirketiniñ işine bağışlanğan ayrı sergi çalışa. Tarhankutnıñ şarqiy tarafında mına bu büyük yel elektrostantsiyası yerleşti. Söz sırası, kiriş mında em de turistler, em de fotosuretçiler, em de bizler içün serbest. Qırımda bu kibi yel elektrik stantsiyalarınıñ sayısı çoq. Sebebi belli ki, yarımadamıznıñ çöllerde ve deñizlerde olğan büyük ava kütleleri. Atta dağlarnıñ eñ yüksek töpelerinde bu kibi şeyni körmege mümkün. Em de cayav, em de maşnanen kelmege mümkün. Acayip fotosuretlerni mıtlaqa alırsıñız. Yel elektrostantsiyada biz küçlerni aldıq ve öz seyahatımıznı devam etmege azırmız. Olenivka ya da Qara Acı, Tarhankut yarım adada yerleşti ve Qırımnıñ on eñ populâr kurortlarınıñ cedveline kire. Söz sırası, yıl-yıldan onıñ populârlığı tek artta. Buna sebep tekrarlanmaz çöl manzaraları ve mında keçirilgen bir sıra festivaller. Elbette, başta serlevasınen bütün meselelerni çezmege kerektir. Olenivka ya da Olenövka? Doğru cevap, Olenivka. Söz sırası, eger onıñ adında urğunı doğru qoymasañız, Yerli sakinlerniñ canları ağırır. Ne içün Olenivka? Mında olğan körfez, yani buhtanıñ adı Qaraca, rus tiline Kosulya kibi tercime etile. Şunıñ içün bu yerlerni Olenivka kibi adlandıralar. Menimce, Qaraca adı qalsaydı, bu kibi meseleler de meydanğa çıqmaz edi. Dostlar, bizim yarımadamız bir çoq meraqlı yerlernen tolu. Elbette ki, Olenivkada da olarnıñ sayısı çoq. Tek tasavvur etiñiz, siz inanmazsıñız, amma bu soñsuz sahra aqiqiy tuzdan. Qara Acı, yani Olenivkağa insanlar bütün dünyadan keleler. Buna üç esas sebep bardır. Birinci, aytalar ki, mında eñ temiz deñiz. Kerçekten de deñizge bir de bir özen kirmey. Ekinci sebep, mında temiz ava. Köyde büyük zavod ve yollar yoq, mında ise ösken terekler onı daa da temiz yapalar. Üçünci, mında temiz yayla, şunıñ içün em de raatlanmaq, em de sportnen oğraşmaq mümkündir. Qara Acıda, yani Olenivkada raatlanmaq içün eñ oñaytlı ve populâr yer bu keniş, uzun, qumlı merkeziy Tarhankut yalısıdır. Bu yerlerde raatlıq mevsimi mayıs ayında başlanıp, oktâbrde bite. Tamam şu zamanları deñizde yaldamağa mümkün, amma qara acı yıl devamında aktualdir. Vaqtını faydalı keçirmege isteseñiz, Olenivkada bu çare içün er şey bar. Yani mında pek populâr bir sport çeşiti bar, onıñ serlevası windsurfing. Sörfing, ekstremallar içün güzel eglence. Vindsörfing, er kes içün mükemmel sport çeşitidir. Mında siz acayip kezintini keçirirsiñiz, elbette, sağlığıñız içün de faydalı. Şu zaman qayalarğa da dalmağa mümkün. Şu sport çeşitiniñ tarihı ta 1958 senesinden başlana. 1984 senesi vindsörfing yaz Olimpik oyunlarınıñ programmasına kirsetildi. Ekstrim aqqında aytsaq, mına endi altı yıl devamında tamam Olenivkada bütün ekstremallar içün festival olıp keçe. Serlevası de aynı, Ekstrim Krım. Tarhankut, Qırımnıñ eñ populâr ve belli tabiat abidelerden birisidir. Endi sabırsızlıqnen sizge şu yer aqqında tarif etmege isteymiz. Bilesiñiz, doğru dünyada deyler, Parijni körip ölmege, Qırımda ise Tarhankutnı körip ölmege. Bir baqışta Tarhankut cazibeli yer degil. Mında kelip siz yüksek qayalarnı, çöl ösümliklerini, küneşte ağarğan otlarnı ve soñsuz deñizni köre bilesiñiz. Amma mında er bir yerniñ öz ikâyesi bar. Mında nefesiñ tutula. Tamam bu yerlerde eñ belli filmlerden birisi, yani Çelovek, amfibiya çıqarılğan. Şunıñ içün mında olğanda biz masalğa ve sanat dünyasına dalamız. Men bellesem, televizor vastasınen bunı añlamağa qıyın. Mıtlaqa mında keliñiz. Tarhankut burunda mına bu Tarhankut Mayak ya da Faros yerleşti. Bu Qırımnıñ eñ ğarbiy noqtasıdır ve o, Olenivkadan dört kilometr mesafede tura. Söz sırası, Mayak fotosüretler içün eñ populâr yerdir. Şunıñ içün mında kelseñiz, fotosüretni yapmağa unutmañız. Er bir yerde tabiiy insanlar tarafından tiyilmegen mına böyle güzel yerler bar. Tarhankutta bu büyük ve ufaq atleş, tim-tik qayalar, yani otvesnıye skalı. Amma ep bir insanlar mında diqqatqa lâyıq olğan yerlerni qurdılar. Misal olaraq, Büyük Atleşte balıqçılar içün raatlıq yerleri bar. Bundan da ğayrı, mında mına bu güzel kelseni körmege mümkün, onı UNESCO egida boyunca qordılar. Amma eñ meraqlısı, insan tarafından yapılğan diqqatqa lâyıq yerlerden biri, bu belli olğan suv tübündeki müzey. Alleya vojdey adlı müzeyinde belli insanlarnıñ eykelleri tura. Müzeyni 1992 senesi teşkil ettiler. Amma onı körmek içün dayver olmağa kerektir. Cesür olsañız, buyurıñız. Kerçegi aytsam, menim cesürligim yetmedi. Bu eykelniñ serlevası Tarhankut yüregi. Er kes mında hatıra içün foto yapa. Biz de yapacamız. Qırımnıñ eñ belli ve tılsımlı yerlerden birisi. Onıñ serlevası Çaşa lübvi. Efsanelerge köre, eger de mında kelip yuvunsañız, mıtlaqa aqiqiy sevgi ve bahtını taparsıñız. Aytalar ki, mında sevgili insannen yaldamağa kerek. Amma qayda mantıq? Eger de men mında sevgen insannen kelsem, demek men özüme endi onı taptım. Belki de duyğularnı pekitmek içün. Ğaliba er kes şu acayip duyğunı tapmağa istey. Mında er vaqıt çoq insan. Aqmeçitniñ eñ meraqlı yerlernen seyahatımıznı devam eterek, mına bu qadimiy şeerge rast kelemiz. Belâus ve onıñ tarihı milâttan evel dörtünci asırda başlana. Antik arbiy inşaatnıñ abidesidir. Bu büyük, küçlü yunan qule edi. Donuzlav, Qırımnıñ eñ teren gölü. Onıñ terenligi 27 metr, uzunlığı ise tahminen 30. Gölniñ daa bir hususiyeti, mında em de tuzlu, em de tatlı suv bar. Bundan da ğayrı, mında tekrarlanmaz flora ve fauna, raatlanmaq ve tedaviylenmek içün mükemmel yerdir. 1962 senesi Donuzlavnıñ mına bu ve başqa tarafını suniy şekilinde ayırdılar, Donuzlav ve Qara deñiz ise birleştirildi, şu cümleden Donuzlav suniy körfez, yani zaliv oldı. Etrafta soñsuz çöller, yel stantsiyaları, sabıq sırlı arbiy aerodromı, Qırım laboratoriya ve suv, tınç, ikmetli suv. Meditatsiyanı etmek içün yahşı yer. Tüşüncelerge daldıra. Belâuz beli, yani kosa, tamamında Donuzlav gölü ve Qara deñiz birleştirile, keñ, uzun ve qumlı. Mında olmaq endi meraqlı, çünki eki taraftan suv, qum yalısınıñ uzunlığı on kilometr. Siz alâ da tüşünesiñiz, Qırımnıñ çöllerinde bir şey yoq, bu kerçek degil. Aslında, eger de Qırımnı sevseñ, em de dağlar, em de çöller, em de deñiz dülber. Siz razısıñız? Men Qırımnı sevem. Ya siz? Millet telekanalından ayırılmañız ve heşteg qoymağa unutmañız.